Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki supaya masura-surang ri acara tasawuf versi baca-baca memang napesse pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare pada engka manekki nala jappa-jappang disi-disingeng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka manekki siruntu pemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca. Ya memang napessu e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de to alupai untuk sining sessurekku, pasti mata jarung teppe ta sessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pada engka manekki najajingi tele baca-baca sessureng. Nasaba namuni baca pole tega sessureng, ku de gaga teppe ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de to nulle najajingki tele baca-baca sessureng. Na de to alupai untuk sining donatur ya pura berdonatur ku Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sureng-sureng. Mamuarei Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Jadi untuk para donatur, ya tona sessureng mantaji pemmali, ya relo barakkaki tele baca-baca sureng-sureng. Mamuarei pada engka manekki najajingi sessureng. Ya terima kasih buat ya pura mappembalengi na pura to maddonatur untuk ya lo to makkegunang untuk ripadatta ya lo makkegunang sessureng. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Jadi pura maneng ria bage sessureng, mamuarei mabbarakka na malleppi-leppi dalle tana laki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pada engka manekki pemeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk para donatur, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi pakkolikki nomor rekening sessureng di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi mamuarei pabbereta sessureng malleppi-leppi dalle tana laki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala na pada engka manekki pemeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi de to alupai untuk sining sessurekku ya pura subscribe Lisa Ridwan Channel. Iya, terima kasih banyak sessureng nasaba purani subscribe Lisa Ridwan Channel, mamuarei Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Jadi untuk para pendatang baru jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel supaya Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Jadi untuk sining sessurek, iye makkunrai atau anak darae le makkegunangnge iyanaritu baca-baca eru-eru bedda'na neneta, mamuarei mabbarakka sessureng ke riakkegunangnge ku lo bottingnge atau lo kilo jokka-jokka atau lo siruntu-runtu to ripojitta, iyana takkeguna sessureng mamuarei mabbarakka na maccahaya rupatta. Tata carana sessureng, alani bedda'ta, tatarku pale limatta sebelum tapake tapallebbak ri rupatta atau ri wajata sessureng, tabacangi sessureng makkedae, tatari lo nappasetta sessureng akketellu, tapadeceng nyawata ku manyameng taseddi tabaceng sessureng makkedae. Bismillahirrahmanirrahim. Bedda senge wala passenge, wala maneng sininna passengerenna tau mappojie lao ria nyameng makkinyamenna. Pakkitanna iya massenge ri nyawana, nyawa-nyawana lao ria barakka la ilaha illallah kun fayakun. Iyanaro sessureng bacana, nakko purani makkoro sessureng, tataro pemeng nappasetta nappa tasappuang ero beddae ku rupatta, tapadecengi nyawa-nyawata aja takkapedda sessureng. Iya purani makkoro sessureng, tapaccahaya rupatta sedding, nappa panyameng nyawata temmaelo takkitellu purani sessureng. Nakko purani makkoro sessureng, mamuarei nabbarakkakiki. Jadi iyanaro kapang sessureng wedding upaletturekki mamuarei mabbarakka, namuni cedde sessureng ku mattukenna mui, aga gunana malampe sessureng ku de to gaga gunana. Dan tentunya saya selaku admin undur diri dan minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata. Ucapan terakhir daripada saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.